Lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Bla slama-nwen. Ccher-agi neḥseb akk lxir i d-ismar Rebbi ɣef tmurt-nwen taɛzizt, s agiran n lebḥer, armi d iɣezrawen d idurar, akked wakal i d-ittarran lfakya-s s ṭṭaqa. Tuklaleḍ a Sidi Rebbi-nneɣ, ad tawiḍ lɛaḍima, lḥerma d tazmert, alaxaṭer txelqeḍ leḥwayeǧ akk, s lebɣi-inek ay llant, ay ttuxelqent. Akken ttḥebbireɣ ɣef lxir i aɣ-d-issken Rebbi deg wayen akk i aɣ-d-ittak kul ass, ttmektayeɣ imeslayen n Sidna Dawed mi d-yenna: "Mi ara sekdeɣ igenwen, lxedma iḍuḍan n Rebbi, aggur d yitran-nni i yessemǧawaz, qqareɣ: acu d bunadem i wakken ad t-id-ismektay?" Inǧil yessefhem-aɣ-d ula d anẓaden uqerruy mkul yiwen ttwaḥesben. Walit, ay atmaten d yessetma, lmaḥiba i yesɛa Rebbi, imi yettɛassa akkagni fell-aɣ, imi yebɣa diɣen ad aɣ-isemmi d arraw-is. Ɛni mačči d leɛǧeb? Rebbi ixleq bunadem, ama d kečč neɣ kemmini, ama d nekkini, i lɛaḍima-s. Zik mi ixleq ddunit, ixleq argaz ɣer ṣṣifa-s, deg ṣṣifa Rebbi i yettuxleq Sidna Adem. Ixleq diɣen tameṭṭut, yenna-yasen i sin: "Arwet, ṭuqqtet, ččaret lqaɛa, sxedmet-tt. Ḥekmet ɣef iselman n lebḥer d leḍyur igenni, d wayen akk yettembiwlen ɣef lqaɛa." Yenna-yasen: "Ataya fkiɣ-awen mkul leḥcic yettarun zzerriɛa ilan ɣef lqaɛa irkul, mkul ṭṭejra yesɛan lfakya, d ṭṭejra yettarun zzerriɛa. Ayagi ad yili i lqut-nwen." Ɣer ass-agi, Rebbi yettak-aɣ-d leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa, s ara nefṛeḥ. Acu d bunadem i wakken i t-id-ismektay Rebbi akkagni? Ataya wayen i aɣ-yelzmen ad nsuter iman-nneɣ iḍ-agi, ay atmaten d yessetma. Yelzem-as i mkul yiwen ad issuter iman-is: acu i lliɣ nekk, mi i d-ittak Rebbi tudert d nnefs d wayen irkul ḥwaǧeɣ i tudert-iw? Acu i lliɣ nekk, acu telliḍ kečč neɣ kemmini, imi k-inɛem Rebbi s lxir-is kul ass? Anɛam, d aqbayli i telliḍ, tzuxxeḍ mi telliḍ d amaziɣ. Lameɛna acḥal yid-wen i iketben ad tessutrem acu d laṣel-nneɣ nekkni s Leqbayel, ula yiwen ur yessin s ṣṣeḥ ansi d-kkan Leqbayel. Wa yeqqar akka, wayeḍ yeqqar ayen nniḍen. Lameɛna nessen akk laṣel-nneɣ amezwaru ittuɣal ɣer Sidna Adem, ittuxelqen s ufus n Rebbi, yerna lektub sfehmen-aɣ-d netta ittuxleq deg ṣṣifa n Rebbi mebla ddnub. Lameɛna nessen diɣen akken Sidna Adem iɛuṣa Rebbi. Seg wass-nni mi mkul yiwen i d-ilulen ɣer ddunit d amednub s laṣel-is. Sidna Dawed ulamma d nnbi ittukabren yenna-d: "Aql-i luleɣ di lbaṭel, yemma turew-iyi-d deg ddnub." Seg wass n Sidna Adem, ferqen medden, kul yiwen s lǧens-is, kul yiwen s ddin-is, lameɛna d yiwen Rebbi i yellan nnig akk. Ulamma mxalfen leǧnas s tameslayt d leɛwayed-nsen, d Rebbi ixelqen kul argaz d tmeṭṭut yettwafen deg ddunit, ixleq-iten i lɛaḍima-s. Lameɛna ass-agi, ulac ḥeqqi zdat Rebbi, ula yiwen kan. Yeɛreq-aɣ akk ubrid, ama d wid iqqaren ulac Rebbi, ama d wid iqqaren illa, ɛebden-t. Ulac win izemren ad yini s lḥeqq deg leɛmer denbeɣ. Ataya wayen i d-iqqar inigi ilan d ṣṣadeq d tidet, lebda lxaliqa n ddunit: "Ssneɣ lecɣel-ik, belli ur telliḍ tsemḍeḍ wala twiẓageḍ. Alaxaṭer teqqareḍ nekk d asaɛi, ɣenniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma. Ɛni ur teẓriḍ ara telliḍ d ameɣbun zdat-iyi, d igellil, d aderɣal, d aɛeryan?" Ataya lḥal-nneɣ zdat Rebbi, ay atmaten d yessetma Leqbayel, ama d kunwi, ama d Iṛumiyen, ama d at leǧnas nniḍen, nella akk d imeɣban zdat lxalq-nneɣ, alaxaṭer nennufeq fell-as. Nella irkul am wulli yettmuhun akka d wakka, netbeɛ mkul yiwen abrid-is. Qelbet-d ɣur-i ad tusellkem kunwi akk s imezdaɣen n lqaɛa, i d-iqqar Ṛebbi, imi nekk d Ṛebbi, ulac wayeḍ. D nekk i ixedmen lqaɛa, i ixelqen argaz yellan deg-s. D nekk, ifassen-iw i yefsin igenwen, i iḥekmen akk lemḥallat-nsen. Imi d nekk d Ṛebbi, ulac wayeḍ, kul tagecrart ad teknu zdat-iyi, kul iles ad igal, ad yini deg-i, deg Sidi Ṛebbi kan i yella lḥeqq d tazmert. Amek ara yaf iman-is bunadem ilan d amednub zdat Ṛebbi lxaleq-is, iqqaren s lḥanna: "Qleb ɣur-i ad tuselkeḍ. Ulamma tnufqeḍ fell-i, bɣiɣ ad k-ɛafuɣ." Aytmaten d yessetma Leqbayel, walit anta lmaḥibba i aɣ-d-issken Ṛebbi mi yebɣa ad aɣ-isemmi d arraw-is, ulamma nenufeq fell-as. Ina